Merhaba, üroloji uzmanı Ömer Erdem Akkaya ben. Bugün size uyku apnesi, horlama, sertleşme bozukluğuyla ilgili kısa bir video sunumum olacak. Uyku apnesi, uykuda solunumun durması, 10 saniyeden daha fazla uyku apnesi olarak adlandırılır. Hastalarda uyku sırasında derin uykunun bozulması, yüzeyli uykuya bir geçiş, uyku kalitesinin bozulması, sabah yorgun kalkma, gündüz uyuklama hali ve cinsel isteksizlikle karakterize bir hastalıktır. Hastalığın tanısını daha çok hastanın eşinin ya da partnerinin yardımıyla koyarız. Çünkü eşi hastanın gece uykusunda nefesinin durduğunu ve boğularak uykusundan uyandığını söyler bize. Bu hastalar genellikle bize horlama şikayetiyle de gelebilir. Yalnız horlamayla uyku apnesinin birbirine karıştırılmaması gerekiyor. İkisinin mekanizması birbirinden farklı. Horlamada bir gürültü çıkarken uyku apnesinde solunum durmasıyla karakterize bir hastalıktır. Şimdi kısa 2 tane video seyredeceğiz. Burada klasik uyku apnesi videosu görmekteyiz. Hastanın solunumu durmuş, diyafram kasılmalarının olduğunu görmekteyiz. Ve hasta nefes alamıyor ve videonun sonunda hastanın boğularak uyandığını ve derin uykusunun bozulduğunu, uyku kalitesinin bozulduğunu görmekteyiz. Burada da uyku apnesinin meydana geliş mekanizmasını göreceğiz. Burada küçük dili ve dil kökünü görmekteyiz. Bakın orada dil kökü aşağı doğru geliyor ve küçük dil sürtünüyor. Burada hava geçişi var ama bir horlama sesi meydana geliyor burada. Ama şimdi küçük dilin kökünün de aşağı indiğini ve solunum kanalının tamamen tıkandığını görüyoruz. Evet, küçük dil de indi aşağı ve solunum kanalı durdu. İşte uyku apnesinin oluş mekanizması bu. Burada hastanın solunumu duruyor ve hasta uyanıyor. Uyku apnesi hastalarında genellikle diğer kronik hastalıklar da gözükür. Bunlar hipertansiyon, koroner kapı hastalıkları ya da işte obezite gibi ya da kolesterol gibi hastalıklar gözlenebilir. Uyku apnesinin iyi tarafı çok güzel bir tedavisinin olması. Yani CPAP denilen pozitif basınçlı bir maskeyle gece hasta maskeyi takar, uyur ve solunum durmasını engeller bu maske. Hastanın horlamasını ortadan kaldırır. Hastanın kandaki oksijen düzeyini arttırır. Hasta sabah uyandığı zaman güne dinlenmiş olarak başlar. Gündüz uyku halleri ortadan kalkar ve cinsel isteği artar. Yapılan çalışmalarda hastaların kronik hastalıklarının da yani şeker ve tansiyon gibi kronik hastalıkların da bu CPAP mekanizması tedavisiyle düzeldiğini görmekteyiz. En önemlisi de hastalarda cinsel istek ve sertleşme bozukluğunda ciddi bir düzelme olduğu CPAP tedavisiyle tespit edilmiştir. Yalnız hastaların testosteron oranlarında hızlı bir düzelme tespit edilememiştir. Şöyle CPAP sistemi uygulandıktan sonra hastanın metabolizması artacağı için hastanın kilo vermesi de hızlanır ve hasta kilo verdikten sonra testosteron seviyeleri artabilir ama erken dönemde testosteron seviyelerinde bir artış tespit edilememiştir. Ama ereksiyon kalitesinde ve sertleşme bozukluğunda ciddi düzelme tespit edilmiştir. Uyku apnesi olan hastalarda CPAP tedavisiyle. O yüzden biz sertleşme bozukluğu, erken boşalma gibi şikayetler olan hastalarda mutlaka horlama ya da uyku apnesi gibi durumları sorguluyoruz. Ve bunların tedavisini yapmak için kulak burun boğazdan görüş istiyoruz. Çünkü bu hastalar bundan çok ciddi fayda görüyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.